K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ab'anan rub'elaj chixjunil a'in texchape'q ut texrahob'tesiiq, texq'axtesiiq sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l ut eb' li tz'alam, texk'ame'q chiruheb' li awab'ej ut eb' ninqeb' xwankil sa' ink'ab'a'. Talajeek'ul a'in re xch'olob'ankil li yaal. K'ehomaq b'i' sa' eech'ool, meek'oxla chi rub'elaj chanru teekol eerib', xb'aan naq laa'in tink'e eeraatin ut xnimal ru eena'leb' li ink'a' te'ruuq xwech'b'al rix chi moko xsumenkil chixjunil li xik' neke'ilok eere. Texq'axtesiiq xb'aan leena' eeyuwa', xb'aaneb' leeras eeriitz'in, leerech'alal ut leeramiiw, ut sa' eeyanq wan te'kamsiiq, ut xik' ilb'ilaqex xb'aaneb' chixjunil sa' ink'ab'a'. Ab'anan chi moko junaq ta rismal leejolom taasachq. Rik'in xkawub' eech'ool teekol leeyu'am. Raatin li Qaawa'. Nasaho'k qach'ool, at Qaawa', naq tatchalq rik'in xkawahil. Choohatenq'a taxaq, at Qaawa', xtaaqenkil xb'ehil li yu'am. Li rahilal taachalq sa' eeb'een, texk'ame'q chiru awab'ej. Mexk'a'uxlak tink'e eeraatin, ut laa'ex ink'a' texxuwaq. Kanab chalen at Qaawa', chak'ehaq xkawil li qach'ool. Qatiqaq taxaq laak'anjel, aawik'in taawanq kolb'a-ib'. K'ulure chaq li K'ajolb'ej re xraqb'al aatin sa' qab'een. Li junjunq te'xye raatineb' jo' chanru xyehom.